Maya payabak po kay kayungan. King Aldoyti, pagmasusya namin kaya katamo pong Archdiocese in Kapigaganakan kan San Fernando. Kambeda po din kaya katamo pong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala po din makatuking intentions. Inka pasalamatan na po di dates Enito David and family, Mayor Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Ferdinand and Renlising and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. Jojo and Mrs. Joyce Manalo. Special intention, Midel Malonzo, Alma Odsenada, Rosemary Cordero, Maribel Bucad, Nerissa Trinidad, Engineer Jesus Ponsalan, former Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Madeline Pilaw, Ariel Osipina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba. Good health, Arlene De Leon at Pilino Muno David. Para king malalagwang kapaldanan dari, Joel Parongaw Sr., Danilo Gonzales, Reynaldo Ventura, Merely Manalang, Bea Isabel Malyari, Josepina Macabali, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Oliver Pabustan, Espiri John Kayanan, at Michael Alfaro. Para king galanagang kapainawan ng kaladwa dari Anwario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Sr., Federico, Rafael Luis, Emerito, Corazon, Ernesto, Paz, Juana, Aisa Canin, 40 days, Ruel, Bienvenido, Joseph Ryan, Estelita, Elisa, Francis, ating maldang kaladwa king purgatorio. Otang mikitipon laring adwa at lu, karing busal da tsukungan aling ginu, mantabe ka sa Ginong Hesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyu, potang daralit mi ke kang lugod, o Ginoo Diyos mio Emmanuel. Pakatipon tapo king lagyuning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo, Amen. ing kapayapan at grasyo na ning ginuyang mantabe kay kayungan, At kaya kaante mo, maya pa abak po kay kayo, maya payabak po amo. alugurang kapatad ngayon pong aldong iti, ing mabilog a Santa Iglesia pagmasosyane po ing maulang kapiesta ng San Fernando. Fiesta po ngayon king City of San Fernando ngayon aldong iti. At batam ngayon maging marapat masundo kaniting banalamisa. Panyawata pa ngayon pakalulu king ginu, din kaya katamay king pamagkulang at kasalanan. Iagkas tamo ngayon miagnanagnaning kapanisyan. Aminan ko. King Diyos sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisip, mga mano, ampon king pamanyapat, king marok, at king pamagdamag kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayad. Uli na nitay panigapu ko, ano na Mariang kapilan mang birhen, karing sa blangang ampon banal, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko king Diyos, aginutam. Ing Diyos sa mayupayan tutu pakalulwa na katamo. At king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Ing idala na katasan ng kaking biye alanangga. Amen. Gino,
Pakalulu. Ginoo Pakalulu, Kristo Pakalulu. Kristo Pakalulu, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matas sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matas sa banwa. Kapayapaan, karing tao, kayang kaluguran, pupuryan na kaparangalan, na kapaligayan, na kasasambanda ka, pupuryan na kaparangalan, na kapaligayan, na kasasambanda ka. Kapayapaan, karing tao, kayang kaluguran, pupuryan na kaparangalan, na kapaligayan, na kasasambanda ka, pupuryan na kaparangalan, na kapaligayan, na kasasambanda ka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matas sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matas sa banwa. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, ikay minyesi kanan, king talasuyo mong isan Fernando, inyang mekipagkalya, karing kasalang ning kasal pantayanan. Alang-alang karing panalangina, ipagkalub mo kay kami, at ikabos karing kasalang ning kaladwa ampong katawan mi. Itiyaduan mi king kapamilatan na pong Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king sulat ng San Judas. Dapot ikayo, kakaluguran ko, tandanan nyo ingamanong sinabi ra kaya kayo, ring apostol na ning ginutamong Yesu Kristo, king milabas a panahon. Patibayan nyo ing kaya kayong sarili, king banal yung kasal pantayanan. Manalangin kayo king upaya ng Espiritu Santo. Manatili kayo king lugod na ning Diyos kabang panayanayan niya ing ginutamong Yesu Kristo. Bangking kayang pakalulu, di na kayong biye alangangga. Bakit kayong lunos karing ating kapikakunwan, iligtas yula at ilako kingapi, at karing aliwa, bakit kayong pakalulu, ay ating kaingatan. Pikasama nyo pati na ingimalan, dang midungisan, king marawak ng nasa ning laman. Ngeni itang makiupayang makasap kaya kayo, bangya kayo mitakid, at ayarap na kayong alang kapintasan at atintula, king kayang ligaya. King bukod mong Diyos at talapagligtas tamo, kapamilatan ng Yesu Kristo, akya kayong gino, kaya ing ligaya, dangalan, upaya, at pamanyakop, manibat king minunang panahon, at ngeni at king kapilan paman. Amen. Ing amano ng Ginoo. O
O gining Diyos, ing kaladwa ko, mauyak ka. O Diyos, ikain ka kong Diyos, tunay ra kang pagdulapan, ing mabilog kong pangataw, mahuyak ka. Ing kaladwa ko, pag nasana ka, may ngari kong malangi, at may ngabtak, agabun, mauke ka. Paintulot mo ingakit da ka, kimbanal mong santuaryo. Pakit mo kako, kaligayan mo't kaypayan. Ing lugod mo nga lang kupas, mayap yang epalak kening biyako, inya pupurian da ka. Pasalamatan da ka kay kabaning biyako, at manalangin ko kaya ka. Ing kaladwa ko kumabsiya, antimone ng ating piyesta, dalitanan da ka, kari mga sayang kanto, ning kapurian. Alleluia. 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 Papanatilyan mo kong maminto karing kekang kautusan. Kako iturumong kekang kautusan, o Ginoo. Alleluia. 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 Kalugurang kapatid, ing Ginoo yang mantabe kaya kayo, At kekon, timurin, pamipasyag king mayap, abalita at pangking sinulat ng Marcos. ligaya keko, o Ginoo. Jesus at ding kayang alagad, migbalik nala naman Jerusalem. At kabang lalakad yo king templo, lepitan de Jesus, ding pamuntok daring saserdote, ding eskriba, ampon ding makatuwa na ning balen. Kitang dakeya, nano ing kayupayan mong gawa, karin bagereti, nino ing minyeke ka, king kayupayan na yan. Meki ba iyo, Jesus? Kutnanda kayo mo naman, at nung apakibatan nyo ko, kanita ko sabihan ke kayo, nung kenyo ko ibat ing kayupayan, dapat ka rin bage, reting bage. Sabihan nyo na mo kanako, nung kanino menibatan ing kayupayan ng maminyagwan, king Diyos o king tao. At ti sabi-sabi ra, nung sabyan tamong menibatan king Diyos, sabyan na kay katamo, bakit eye peniwalan? Sabyan ta kayang ibat king tao, tatako la ka ring tao, uling ding sabla, kikilalanan ding propeta, Iwan. Inya peki ba't da kang Jesus, emibalu. Sinabi ng Jesus karela, kung mo naman sabihan kay kayo, nung nanuing kayo pa yan kung dapat kareting bage adepatan ko. Kapatid, ingmayap ng balita ng kikatang kaligtasan. Kapurian keko, Kristo. Si Bayi po, good morning. Kaya kayo nga na po, kumusta tamo po? Mayap ko mo naman, na po. Medyo mapapayo mo. Sobra lisangan na. Saguli po, may papawas. Anyway, makuyad mo pong reflection, para king misa king aldong iti. What is bad faith? What is bad faith? What is the meaning of it? When do we say that we are
dealing with someone with bad faith. Alam po ninyo, in legal terms, bad faith means deception. Bad faith means fraud. Bad faith means fake. Hindi totoo. Panlilin lang. Halimbawa, tulad nito, kung pupunta ka sa palengke right after this at mamamalengke ka at hindi ka sanay, of course, tatanungin mo yung tindera o yung tindero at sasabihin mo, yung bang isdang itinitinda mo ngayon sariwa ba? At ang isasagot sa iyo siyempre naman, sariwang-sariwa yan. Although sa totoo lang, ilang araw na palang hindi nabenta yan, that is bad faith. Nagsisinungaling, hindi totoo. Panlilin lang. Alam po ninyo, sa Ebanghelyo po natin ngayon, it is actually a continuation of yesterday's gospel. At sa Ebanghelyo po kasi kahapon, kasama po sa Ebanghelyo ang paglilinis ni Jesus sa templo, cleansing of the temple. Doon siya nagwala, itinaob niya yung mga lugar kung saan, yung mga money changers, yung mesa nila, yung mga nagbebenta ng mga hayop just to offer to the temple, to the inner sanctuary. At hindi natuwa doon si Jesus Kaya, kumbaga, parang it was a holy anger. Galit na galit si Jesus. At kahapon, sabi pa niya, ginawa niyong bahay ng mga tulisan o magnanakaw ang tahanan ng aking Ama. At ang kasunod po ay ang Ebanghelyo natin ngayon. Sa ginawa ni Jesus kahapon sa Ebanghelyo, ngayon tinatanong siya, by what authority are you doing these things? And who gave you the authority to do those things? Ano ang karapatan mo na gawin mo mga bagay na iyan? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatan na gawin mo yon? Yun ang tanong sa kanya. Anong ginawa ni Jesus? Sa kanilang tanong, ibinalik din sa pamamagitan ng tanong din. O sige, sasagutin ko kayo, pero sagutin niyo muna ang tanong ko. At ano ang tanong ni Jesus? Tell me, sabi niya, tell me, is John's baptism heavenly or it is of human origin? Ang bang pagbibinyag ni Juan, yan ba'y galing sa langit o yan ay galing lang sa tao? And there was a dilemma coming from the chief priest. Kasi kung sasabihin nila, galing yan sa langit. Anong sasabihin ni Jesus? Kung ganun pala, di kayo naniwala sa pagbibinyag ni Juan. Kung sasabihin naman, galing lang sa taong ginawa ni Juan na pagbibinyag. Well, magagalit naman sa kanila ang mga tao because they know that John's baptism is something else. Kaya anong sagot nila? Hindi namin alam. Hindi namin alam. Tanong, hindi ba talaga nila alam? Alam na alam nila ang sagot. Pero they did not commit. They did not commit, and that is bad faith. They know the truth, and yet hindi sila nag-commit sa katotohanan. That is bad faith. They played safe. Kaya ang sagot nila, hindi namin alam. Alam po ninyo, the opposite of bad faith is good faith. And what is good faith?
Good faith talks about transparency, talks about fairness. Ano po? But good faith talks about the ability, no po, and the willingness to act in the name of change. Na alam mo kung anong totoo, ngayon ay ikaw ay nakahanda para baguhin kung ano man dapat baguhin. Magbago kung ano man ang dapat maging baguhin mismo sa iyong sarili. To be safe, to play safe, is to become lukewarm. Pag sinabi nating lukewarm, para bang maligamgam ang tawag natin doon, ano po? Sala sa lamig, sala sa init. Pag lukewarm ka, urong, sulong. Hindi ka makakommit. No po? You cannot commit yourself. Kapag lukewarm ka, kulang ka sa passion, kulang ka sa zeal, kulang ka sa drive. Lukewarm playing safe. Kulang ka sa ano? Sa maraming bagay, wala kang kabuhay-buhay. And my dear brothers and sisters, Christianity with good faith ay totoo. Walang pagkukunwari, walang pagbabalat kayo. Pero higit sa lahat, Christianity with good faith is the willingness and the readiness for change. Nakahanda sa pagbabago. Nakahandang magbago. Yun ang Kristiyano with good faith, hindi playing safe. Willingness, ang isang Kristiyano is always willing to take the risks. Nakahandang sumugal para sa pananampalataya, not playing safe. Kaya anong paanyaya sa atin ng Ebanghelyo natin ngayon? To become a Christian with good faith and not just playing safe. Huwag natin sayangin ang oras. Huwag natin sayangin ang pagkakataon upang maging totoo tayong Kristiyano. Huwag natin sayangin ang pagkakataon upang isabuhay natin ang pagiging Kristiyano natin. Dahil may mga bagay dito sa mundo na hindi na po natin pwedeng ibalik kapag ito ay lumipas na. Sabi nga ni Ted Chiang, a writer, sabi niya, there are 4 things that cannot come back anymore. Hindi na pwedeng bumalik. Una, sabi niya, spoken word. Kapag sinabi mo na, hindi mo na pwedeng bawiin yun. Nasabi mo na eh. Yun ang una, spoken word. Pangalawa, passing time. Lumilipas ang oras. Hindi mo na pwedeng ibalik yun. No po? Pangatlo, past life. Kung ano ang naging kahapon mo, yun na yun. Hindi mo na pwedeng baguhin nangyari na. Past life. At most importantly, wasted opportunity. Wasted opportunity. Doon sa tatlo, wala na tayong magawa doon. Spoken word, nasabi mo na No po, passing time, lumipas na wala ka nang magagawa doon. Past life, lalong wala ka na rin magagawa. Kahapon mo yun Pero yung opportunity, pwede pa tayong magawa, may magagawa tayo doon. Kaya let us make each day count. Huwag tayong maging play safe lang sa pananampalataya. Dapat go lang para sa pananampalataya.
ano po, dapat may zeal, may passion, may gana para maging makahulugan ang ating pagiging Kristiyano. And this is what we're going to pray for. No, hindi lang sa sarili natin, kundi lalong-lalo na sa parokya natin. Sana laging may zeal, may gana, may passion para masaya. Sabi nga, dito sa parokya, masaya. This is what we're going to pray for as we continue the celebration of the Eucharist. Ayan na naman. Tulog na naman. Amen po. Amen. O, talakad kayo, ne? Kaya kikatambalang kayadwanan at panalangin ng kikatampakibat, yapining ginung ating upayang lumingap king balenang ipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Ginoo at king apayang tumingap king balenang ipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para king Santo Papa, ring obispo at pari, manano na sanang nung makanano na yung pigmalasakitan Jesus ing templo, makanyang dala naman pagmalasakitan ding pisamban at bisitas king mabilog gayato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong ating upayang lumingap king balenang ipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para karing manungkulan king gobyerno, gamitan da sana yung karelang upaya, para king ikakayap ding memalen, at para king sarili rang kapakanan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginong ating upayang lumingap king balenang ipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para karing manungkulan alaban king gobyerno, gamitan da pamo sana, ing karelang upaya, para king ikayangat na ikakayap, ning kakatamang balen, para king ikasulong ning kabiyaya ning balang Pilipino. Panalangin ta king Ginoo. Ginong ating upayang lumingap king balenang ipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para kay katang makatipon keti, asaw pantala sana ring ating kapikakunwan, king kay katang kasal pantayanan, at linga pantala ring malilili king dalan. Panalangin ta king Ginoo. Ginong ating upayang lumingap king balenang ipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Yan ipuadwan tamong sarili tang kapagnasan. Oy pa, manatili ka sana king lugod mo kay kami. Pagkiramdaman mo sana ring panalangin, alalapit mi kay kangeli at manggaman king alan angga. Amen. Ingamat mi daralami, ailing keke sa
Manalangin kay kabatad, banin ka ako tiya kayong daon, matanggap iya. Harapaning Diyos, ikpang mayupayan totoo. Tanggapan sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo. Ki kapuriyan po ni kaligaya ning lagyuna. Ki kasaplalata mo ting mabilog ng banala kapulungan. O Diyos, sa lupos mayupaya iti sanang malukang ayin, ay ang pangmekaniting kapiesta ng San Fernando, maging kalugod-lugod laki kangeni at manggaman, kingala ng ginuyang mantabe kay kayo, Kehan timurin. itasyo rin puso yu, Katas nga laking salamatan tayong ginuwa, Diyos tamo, di karapat dapat ampon matuloy. tunepin karapat dapat at matuliting pasalamatan na kamparati, at numan ka rin pa, Diyos kingalan angga, at lubos mayupaya. Impangayat mo yung babiyadalan, king masalagang pangako ning biye alang kapupusan kay kengan ulinita, kamberi sa blangkoro ding anghel karimbanwa, daralit min kang ligaya, layon makyabe kami, kingalantok nandang pamamaya kapurian, kekat abeyabe, ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yaing Gino, Diyos ning upaya, nitmo yung banwa ting yato king ligaya mo, o sana king kakatas-katasan, nuwan yung daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. tunay kapin banalawig possible na kanisa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin tingam buning espiritu mo man para kay kami, magawalang katawan at daya ng ginuming Kristo. Bayami daon ko sanlub, king pamaylas at kamatayana, king waning tinape, pirasone. Binyene ka rin disipulos na at ngana, kunan niya itikong at kanan niya, iting ka na akong katawan na mi dawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan kingwa na ing kalis. Pesa lamata nakat pinuri. Binyan na ing kalis kareng disipulos na at ngana. Kunan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ing kanakon daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan. Amibubu para kay kayo at para kaning sablang tao. Banketa, may patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaga na kanyo, kanako. Ing misteryo ning kikatang kasalpantayanan. Cristo medea, Cristo mebea, Cristo mabea, dana yapa. Inyangin, ikaganakan mo yung mapamakalulong igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ng anak mo, daraon miyak kay ting tinape ning biye, ting kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan, ing peparyan mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo keka. Mapakumbabami mo naman pagamuha mong ikamingan, may sulo-sulo king katawan at daya ng Kristo, ing tipuna na kami ting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal kapulungan mong makalaganap babilog ayato, ban miganap yaking lugod muna, kang Leo ing kaming Santo Papa, i Florentino ing kaming kaluguran na Orsobispo, i Pasiano ing kaming Obispo Emerito, ding sablang pari at magpari at lalong-lalo na, ing pakamalan mong komunidad, kitiking parokya ng Apong Monica. Ganakan mula naman po o igpa, ding kapatad ming minuna ng pepay nawa, at atyo na siping mo,
Tanggapan mo king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye ala na angga. Ban kambening nona Birhen Maria, induna ning Diyos, kambering sablang apostoles at santos, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabanan ning panawon, papurian dakat paligayan kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayan, tutu, kagum ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alan angga. Amen. Amen. Abayabe tangin ning maus, kingig patapong at subanwa. Igpami at banwa, isamban niya ang lagyo mo. Datan kaya kami ang kayarian mo. Ipamintuan ang loob mo kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi king aldo. Ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. At ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga iya mo kaya paisawol king tukso. Nunahikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkaluping kapayapan king panawon mi. Bangking kasaupaning kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas sa lang kasasangkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristo ang kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian natin kayo payan ang poning ligaya, manggaman king alananggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko yung babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik na din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan na ning kaya kang banal na kapulungan, at pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at mag-ari, manggaman king alan angga, Amen. ing kapayapanan ning Ginoo, yang mantabe po kaya kayungan, At kaya ka ang timurin. at tuwantala rin kasiping tamong ngayon, iking kapayapan na pong Kristo. Kapayapan, kaya kayungan po, Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kaming kapayapan. kalugurang kapatad nyo, ing kordero ng Diyos, ing korderong milalako, ing kasalanan na ninyato. Mapalad tamo itang may kumbirat tanggap, king kayang banal, a komunyon. Itamongan po, Ginoo, Pagtanggap kaya ka, dapat tigkas mo naman kumaya na. mananasan ang king pamanagap tamo kaniting katawan at daya ng Kristo. Sadsad na katasan ang gaking biye alanangga. Katawan ng Kristo, Salamat Ginoo, salamat.
Manalangin tamo. O Dios, pami, kaniting kapag masusyan, kingaldo ng kebaitan ning nuan at alasuyo mong San Fernando, king ligaya mo, karin king banwa. Alang-alang king banala sakramentong tinggap mi, makapanatili kami sanang tapat, king kaburian mo, king pami biye-biye, ampong dapat mi, aldo-aldo. Iti aduan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi, Amen. ing ginuyang mantabe kay kayo, At kaya timuri. sabay po, dakala salamat, king pamanagon nyo kaniting banalamisa. At bendisyonan ako ning may pahinggan ng Diyos, ning Higpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Metana po, king kapayapan, midaw ning banal amisa. Salamat, King Diyos. Maya payabak po, kaya kayo nga, happy weekend, kaya katam.